сызцалак сыцәынхоит. Сабина Ԥачлиаԥҳа 7 шықәса роуп илхыҵуа, аха уажәнатә ахәыҷы илдыруеит иарбан занааҭу ианлызҳалак иаалылхуа. Рыцҳарас иҟалаз ахәыҷы дычмазаҩуп, асколиоз ҳәа изышьҭоу абӷачымазара аԥшьбатәи аҩаӡара лымоуп. Лара ианлызҳалак дырҵаҩхарц, лгәыхәтәы наӡарц ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Сабина лҭаацәа ахәыҷы рацәа змоу ҭаацәа роуп, убри инаҷыдан, рсоциалтә ҭагылазаашьа иалнаршом ахәыҷы зыхә ҳараку аоперациа лзыҟаҵара. Агәыҳалалратә фонд Кьараз Кама Гәаԥиаԥҳа лыбзоурала ахәышәтәырҭақәа рахь ирацәаны ианаҳгахьан. Аха убри аанӡа дшьақәгылеит, ахәыҷы аоперациа ҟамҵакәа ԥсыхәа амаӡамкәа абас иҟоуп уажәы. Егьыс агәыҳалалтә фонд Ашана шәыцхыраарала, шәыбзоурала иахьатәи амшала абриоуп абрагьы ҳазгылоу, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, ацхыраара ҟазҵо зегьы 700 000 еидкыланы. Ҳхәышәтәыртә положениагьы ыҟаӡам. Сабина ашкол ахь дныҟәоит, уажәы аҩбатәи акласс аҿы дтәоуп. Бзиа илбоит асахьаҭыхра, иара убас ажәеинраалақәа рыԥхьара, ашәаҳәара. Мамзышьха, Мамзышьха, Багәаиа ҳдоуҳа, дықәа цеит ԥыхха, уа уҵакаха. Сабина Ԥачлиаԥҳа илзыԥшуп Новосибирск ақалақь аҿы атравматологиа, аортопедиа, анеирохирургиа рыхәышәтәырҭаҿы. Уи лыхәышәтәраз макьана еизго 150 650 мааҭ роуп. Ԥачлиа Сабина лҭаацәа ҩымз раԥхьа ҳара ҳфонд ахь иаҭааит, ацхыраара рҭахын дара. Ҳаргьы излаҳалшоз ала, аамҭа хара рацәа имгакәа, ацхыраара раҳҭартә еиԥш алшара анҳау, абас еиԥш аусқәа мҩаԥаҳгоит ацхыраара рыҭаразы. Нас дара рҭаацәа ас еиԥш иҟоу аԥара рзеизгаӡом рхала, 700 000 инеиҳаны иаҭахуп аоперациа аҟаҵара азыҳәан. Ҳара дҳашьҭоит ахәыҷы Новосибирск иҟоу ахәышәтәырҭахь, уа аоперациа даараӡа иуадаҩу операциа мҩаԥгатәхоит. Сабина ахәыҷқәа зегь реиԥш Ашана агәра лгоит, лгәы хыҭ-хыҭуа ашықәс ҿыц дазыԥшуп. Са сҭахуп аҵаа бабаду акьанџьа сиҭеит. Аҵаа бабаду ахәыҷы акьанџьа лзааигап, ҳаргьы ҳаидгыланы Сабина лыхәышәтәра ҳацхраап, иаашәышьҭла ажәа «добро» аҭел 5050 ахь. Еицеиқәҳархап, иҳарлахҿыхып ахәыҷы лыԥсҭазаара. Наала Қаиԥҳа, Инала Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.